¿Alguna vez has tenido una lavadora que dejó de funcionar justo cuando más la necesitabas? No eres el único. Cada año, miles de personas enfrentan problemas con sus lavadoras. Y, con cada máquina rota, surge una oportunidad de negocio. Nuestro curso de reparación de lavadoras está diseñado para principiantes y expertos por igual, ofreciendo técnicas prácticas y conocimientos esenciales para que puedas comenzar tu negocio desde cero. No te pierdas esta gran oportunidad de iniciar un negocio muy rentable en la reparación de lavadoras por un superprecio. ¿Tienes dudas? Solicita un demo gratuito de las primeras 3 clases para que te convenzas de la calidad de nuestro curso.